Ágætu hlustendur, verið velkomin að viðtækjunum. Það er Íslandssagan sem heilsar og í dag er viðfangsefnið Klausturhald á miðöldum og ég hef fengið til mín Steinunni Kristjánsdóttur, prófessor í fornleifafræði. En áður en við dæpum okkur í klaustrin þá vildi ég minnast á að við erum áfram í samstarfi við Jónsbók, ekki lögbókina frá árinu 1281, heldur íslenskt fyrirtæki sem býður upp á gervigreindarlausnir á sviði lögfræði sem nýtast við hverskins lögfræði tengda vinnu, hluti eins og rannsóknir, skjalagerð og samningayfirlestur, og býður upp á beina tengingu við Word, Outlook og skjalakerfi á borð við OneDrive og SharePoint. Jónsbók er notuð af leiðandi lögmannsstofum, fyrirtækjum sem og hinu opinbera, og ég hef sjálfur aðeins verið að nota Jónsbók til þess að glöggva mig svona á ýmsum praktískum málum og það hefur komið mér skemmtilega á óvart hvað hún býður upp á áreiðanleg svör með vísun í heimildir. Ég vildi líka minnast stuttlega á styrktarsíðu þáttarins. Það er patreon.com/Íslandssagan. Langtíma markmiðið hjá okkur er að framleiða allavega 30-50 þætti þar sem að við förum í gegnum alla Íslandssöguna, allt frá landnámi til hruns, og þarna inni er þetta aðstoða við að láta það verða að veruleika og fá aðgang að ýmsum fríðundum, til að mynda leslista sem að ég sér sníð fyrir hvern þátt. En sem sagt, efni dagsins er klausturhald á miðöldum. Fyrstu klaustrin á Íslandi voru stofnuð fljótlega í kjölfar kristnitökunnar og í rúm 500 ár voru þau mikilvægar stofnanir í íslensku samfélagi. Þetta voru staðir þar sem að handrit voru skrifuð, sjúkum var hjúkrað og jafnvel buð upp á, eins og Steinunn kemur inn á í spjallu okkar, buð upp á útgönguleið fyrir konur sem vildu ekki láta gefa sig í hjónaband. Nú, Steinunn hefur rannsakað íslenskt klausturhald af miklu móði í marga áratugi og hefur meðal annars gefið út 2 bækur um efnið. Það er Sagan af klaustrinu á Skriðu sem kom út árið 2012 og Leitin að klaustrunum sem kom út árið 2017. En fyrsta spurningin sem ég beindi til Steinunnar var upphaf klausturhalds á Íslandi. Hvert fyrsta klaustrið hefði verið og hvernig klausturmenning barst til landsins. Já, þetta frekar stór spurning en skemmtileg, vegna þess að þetta nú ekkert alveg á hreinu og svolítið umdeilt, en lítur allt út fyrir að fyrsta klaustur hafi verið stofnað í bæ í Borgarfirði og það var 1030 og sem sagt áður en biskup stóð í landinu og kannski stóð kaþólsk-kristni ekkert mjög sterkum fótum þá, en það var svona farandbiskup, Rúðólfur, sem var sendur hingað frá meginlandinu til þess að stofna þetta klaustur í bæ í Borgarfirði og þetta klaustur var nú ekki langlíft, starfaði í nærri 2 áratugi virðist vera, sem er nú svolítið, en við vitum svo sem ekkert alveg hvernig umfangið var, en það voru allavega nokkrir munkar með Rúðólfi, en hann fer af landi brott og svona, ég veit ekki hvort það eru sögusögn eða hversu áreiðanlegar þessar heimildir eru, því þetta er svo snemma að svona treysta á ritaðar heimild sem eru til, en ég er sannfærð að hann kom hingað og stofnaði þetta klaustur vegna þess að hann er mjög þekktur, eða var mjög þekktur, Rúðólfur, og hann þegar hann fer af landinu þá er hann settur í embætti ábóta í Abington klaustrinu á Englandi
og hann var alveg þekktur þar og það sem ég finnst líka svona vísbendingum að þetta hafi nú gerst og sumir vilja meina að hann hafi nú komið með latínuna fyrst til Íslands en við vitum það ekki, það getur vel verið og eitthvað var það sem en hvað hann gerði en það er svona sagan segir að hann hefði farið að því að frá Íslandi vegna þess að það var svo miklu barbarar hérna og eitthvað svona en ég veit ekki alveg hvað er til í því en hann var þekktur en hann lifði ekki lengi eftir hann fór frá Íslandi lést einhverjum 3-4 árum seinna en á þessum sama tíma verið að stofna var líka stofnað svona svipað klaustur af farandbiskupi í Noregi og Niðarhólm og þannig að þetta er svona og í Danmörku líka þannig að það svona þessi klausturmenning að berast til norðar í álfunni sem hún hafa náttúrulega verið líflega á meginlandinu sérstaklega sunnar í álfunni þannig að þetta að gerast og það nú talið held ég almennt að svona páfagarður hafi viljað teygja sig norður eftir og álfunni og vera með svona bækistöðvar hér og þar og það tekst og það takist nú ekki alveg strax en mig langar svolítið til að nefna það að það virðist vera að það hafi verið svona einsetulifnaður þekktur á Íslandi fyrir þennan tíma og það nú eitt af því sem eru litlar heimildir til nema svona kannski kannski sumar í þjóðsögustíl og aðrar eru frásagnir í Íslendingasögunum til dæmis sem oft nú náttúrulega við hversu sannar eru en það sem mér finnst af þegar verið að tala einsetulifnað og það eru 10 eða 10 held ég nafngreindir og einn ekki nafngreindur af þessum stunda einsetulifnað og hér og en af því að það eru ekki taldar sannar en mér finnst þetta bara vísbending að þetta var þekkt fyrirbæri hjá þeim sem voru að skrifa og það eru sumir af þessum þessu innsettu fólki bara greinilega þetta eru 2 tegundir af innsetulifnaði það sem kallað ankoritismi og svo hermitismi ég veit ekki hvort ég á að fara nákvæmlega Jú, kannski útskýrum það er annars vegar formuleg klaustur sem eru bara stofnanir og svo hins vegar þetta innsettu fólk sem að lifir utan þess stofnanarlega samhengis. Einmitt, ég skal gera það en ankoritismi það eru annarkvort ankorítar eða kallar og ankoressur ef það eru konur þetta nú yfirleitt konur sem eru í nágrannalöndunum og hér líka sem eru stunda svona ankoritisma og þeir ankorítarnir og ankorítassurnar þau voru sem sagt unnu oft undir kirkjum eða bara bjuggu nálagt kirkjum eða biskupsstólum eða þá byggðu sín eigin kirkju sjálf og þar með þá voru það svona einkenni og voru svona á sama stað hermítar voru þeir og yfirleitt kallmenn sem að ankorítarnir voru svona lokaðir af Hvað áttu við með lokaðir af? Hvað áttu við með lokaðir af? Já, það voru bara í sinni sellu sem var nálægt kirkju eða Og hittu engan? Jú, oft var það með þjónustu fólk með sér Já. og en fengu svona mat og annað hjá frá nær samfélaginu Þarftu þá að vera svona fjársterkur aðili til að geta stundar svona? Já, ætli það ekki og eða þá ef þú ert undir vendavæng klausturs eða kirkju eða biskupsstóls eða þá einhvers að þá þetta náttúrulega auðveldara en hermítar þeir gátu bara sett stað hvar sem og voru svona frjálsir ferða sinna en voru sem sagt einsetumenn og mér finnst reyndar þetta nú eitthvað sem við þekkjum bara alla tíð og líka nú á dögum að sumir bara kjósa að vera
einir og ég held að það sé svona kannski eitthvað svipað á þetta. En Já, í sambandi við ankorítisma og þetta með að vera tengdur við eitthvað, að það til dæmis eftir að kemur biskupsstóll á Hólum, að þá 1106, að þá einn ankoríti þar, Katrín hét hún, og og hún með sellu sem byggð við dómkirkjuna, en þetta náttúrulega, já, aðeins seinna, þetta ekki elstu dæmin, en hennar dæmi svona kannski já, sem lýsir þessu sem allra best, en hún býr þarna í þessari sellu sem þarna við dómkirkjuna, en hún að kenna fátækum pilti að lesa og það bara svona gluggi á sellunni sem hún gat tala við aðra og þannig að það margar sögur henni og þetta bara mjög klassískur ankorítismi. En þegar þú segir sella, þetta þá herbyggi Já, herbergi innan einhvers slags. kirkjunni eða? Já, utan á. Já. Og þetta bara, það til svona leifar af svona í nágrannlöndunum. Við hefum ekki fundið svona hér, Já. en það búið að grafa svolítið í kringum Hóla dómkirkju, en það náttúrulega svo mikið rask þar. Já. En svo ennþá eldri dæmi, það enda til fleiri dæmi frá svipuðum tíma og þá það konur sem búa nálagt til dæmis munkaklaustrunum. Já. Þannig að það var ekkert alveg svona, það verið að nunna hjá munkaklaustri og það tekt dæmi frá Skálholti, biskupsstólinn þar og já, en svo til ennþá eldri dæmi sem að ég hef nú tel vera svona merkjum ankorítisma sem úr Íslendingasögunum og sem kannski ekki eins áreiðanlega og það náttúrulega Guðríður Þorbjarnardóttir, hann nú sonur hennar sem að hjálpar henni fyrir norðan að byggja sína kirkju og það og fleiri eldri dæmi. Það líka dæmi menn sem komu erlendis frá og settu stað hér og þar og voru, já, og þannig að allavega þá já, tel ég þetta hafi verið þekkt fyrirbæri á þessum tíma. Og það nú eitt mjög merkilegt dæmi, það náttúrulega, já, það í sambandi við það nunna fyrir norðan og að hún við munka þeirra á Klaustur og það áður en að komið nunnuklaustur fyrir á Norðurlandið að hún þar í ykkur 3 ár og svo tekur hún við sem abbadís, fyrsta abbadís Reynistaðaklaustur sem var nunnuklaustur og þú þurftir einmitt svona 3 undirbúningsár, þannig að það virðist vera sko líka að hún hafi tekið undirbúningsárin í svona innsetulifnaði og það við munkaklaustur. Ok. En þetta aðeins meira hérna ankoritana og ankorisurnar. Sko, hún í þessari sellu og má hún fara út úr sellunni eða hún hittir bara fólk í gegnum með hann glugga? Hún megi ekki fara út. Hún ekki fara í göngutúr? Hún ákveður bara að vera að draga sig algjörlega frá samfélaginu og þannig sum klaustur enn þann dag í dag og sumar reglur sko. Já. Og þetta meiri segja eins og klaustri í Hafnarfirði, það 2 reglur held ég örugglega en allavega það hluta nunnunum sem eiga aldrei fara út og sjást ekki en svo aðra sem afgreiða þarna í búðinu og svona, ég veit ekki. Já. Þó að margt hafi breyst ekki inn í tíðina með þetta allt, en já, þannig að þau sem sagt bara inn í sinni sellu. Já. En það reyndar eitt sem að ég hef nú verið að skoða og fleiri held ég, að það þetta með ankorítisman, sérstaklega þessum konur og kannski hermitisma að eins og kannski komið fram áður að það var náttúrulega á þessum tíma að konur og menn eða stelpur og strákar myndi ég nú segja voru gefnir í hjónaband. Þetta var nú bara í lögum að feður
ætti að ráðstafa mættu og ég held með dæturnar þá áttu feðurnir að ráðstafa dætrunum í hjónaband og þannig að það virðist vera að og það stendur líka í Grágás að einmitt að ef að þú vilt sleppa undan þessu þá þarna naustu ákveðnar fríðhelgi ef þú gekkst í klaustur, ef þú gerir snumna það var leyfilegt og þá hafði faðir ekki ráðstöfunarrétt yfir þér og þannig að mér finnst svona eins og þetta hafi, og þetta eiginlega eina svona kirkjudeildin sem hefur svona undankomu leið frá hjónabandi, það að ganga í klaustur og þegar þú gekkst í klaustur að það var það sama að eins og þú giftir þig klaustrinu. Það var reyndar þessu undirbúningstími og það hefur töluvert verið fjallað þetta að þetta sé eins og þær voru með gullring og allt þetta og þannig að þetta sé eins og hjónaband og þá var oft foreldrarnir sem gáfu eitthvað slags svona heimamynd með þeim í klaustrin og þess áttar þannig að og þessi sem var á Hólum, hún flýrað heiman og þær voru mjög ungar, fólk var bara 14-15 ára þegar var gefið og hún mjög ung, Katrín, þegar hún flýrað heiman og það kemur einhvern veginn svo berlega ljós að hún vill ekki taka þátt í þessu samfélagi en það ekki komin eitt nunnuklaustur á Norðurlönd og ekki heldur á Suðurlandi eða í Skálholtsumdæmi og ekki Hóla á þessum tíma þannig að var engin önnur leið og hún fær aðstoð við að koma þessu í kring að gerast nunna og þannig að ég held að þetta sé eitt af því og ég tek eftir því að sem af þessum konum úr Íslendingasögunum þær eru Guðrún Úsvíðsdóttir og Guðríður að þær hafa verið gefnar allt upp í 4 sinnum í hjónaband og svo enda þær sem nunnur. Það bara nóg. Já, og gæti verið að þær vilja bara draga sig út úr þessu samfélagi en eins og ég segi, það veit enginn hversu sannar þessar sögur eru en ég held samt bara svona þekkingin að þú getur ekki skrifað einhverja sögu ef enginn veit hvað þú ert að tala og þannig að já, þetta svona kannski langa svari við spurningu upphafi en þetta að breiða svona norðar eftir álfunni þarna upp úr 1000 að þá fer þetta að vera svona meira ábyrrandi. Já, við ætlum að ræðum kannski aðeins útbreiðslu klausturlifnar á Íslandi á eftir en mér langaði fyrst að spyrja þig bara almennt út í klaustur og klausturlifnað. Það voru ekki til munkaklaustur á tímum Jesú hvenær verður þetta til og af hverju? Þetta sprettur einmitt upp úr einsettulifnaði. Ég þór nú ekki alveg að fara með hvenær það var, hvort það á 4. eða 5. öld eða eitthvað svoleiðis en svo á svona 7. öld sem að fyrstu klaustrin svona stofnuð alvöru klaustrin sem svona stóru klaustrin í Evrópu og svo þarna útbreiðslan gengur nú frekar hægt þarna á tímabili og það talið og ég held að sé nú nokkuð greinlegt að það andstaða við klaustrin á þessum tíma og þannig að þekktar víkingaherferðirnar þar sem að klaustur voru rænd og það nú til lýsinga frá Englandi þar sem að verið að tala um þetta sem hryðjuverk og að víkingar sé að ráðast á klaustrin og það greinilega verið að reyna að stoppa þetta og en svo það einmitt svona upp úr 1000 sem þetta fer að verða svona einmitt sterkara hér norður frá og líka bara norður Evrópu allri og þetta nú alveg líka til Finnlands að segja hluta til en og Grænlands klaustur á Grænlandi í lokin
Þannig að þetta á sér mjög langa sögu sem hefst einmitt í svona einsetu lifnaði og já, og en já, þannig að en svona nunnuklaustrin er kannski aðeins seinna fyrirbæri og sem virðist líka vera svona partur af einhverri kvennabaráttu. Það er nú svo merkilegt eins og í Benediktínareglunum sem að voru nú það voru nokkur klaustur Benediktína eða sem fylgdu reglum Benedikts, að þar nú ekki abbadísir nefndar eða konur og þannig að þetta er svolítið, það er fróðlegt að skoða þetta nánar hvernig þessi þróun er. Og en það var nefnilega ekki fyrr en 1133 sem að svona fyrsta við var það 1131 sennilega sem að fyrsta klaustrið eða svona sem fær brautagengi á Íslandi og það var Þingeyraklaustur að því að Bæjarklaustur var lagt af eftir 20 ár og en Þingeyraklaustur þegar það er stofnað að þá það síðan bara gengur vel og er rekið lengst allra klaustra á Íslandi í meir en 400 ár. Já. Og síðan eru klaustrin stofnuð hvert af öðru og greinlega útþenslan mjög mikil á 12. öld. Já. Það er Munkaþverárklaustur líka og bæði þessi og Munkaþverá og Þingeyrum. Þingeyrar eru Húnaþingi og svo Munkaþverá í Eyjafirði að þau eru farsæl og eru bæði rekin samkvæmt reglu Benedikts. Og svo fer að líða því að það eru klaustur stofnuð líka í Skálholtsumdæmi. Þessi tvö voru í Hólabiskupsumdæmi. Já. Hver er svona pólitísk staða klaustra, útbreiðsla kristni fyrstu á þessum öldum náttúrulega nátengd einhvers konar pólitík, ekki satt? Og jafnframt efnahagsmálum og svona fjárhagsmálum. Hvar passa klaustrin inn í þá sögu? Já, þau greinilega þóttu, það var allavega verið að reyna að kveða þetta niður eða hvað maður segja með víkingaferðunum og það í raun og veru heldur áfram svona andstaða við þau og útþensla Páfagarðs og já, andstaða við þessa útþenslu Páfagarðs sem sagt í töluvert langan tíma og það er náttúrulega norður frá það sem að víkingaherferðindar beindust mikið að klaustrunum og þannig að það var eins og hélt þetta ná áfram. Ég var einmitt að tala á 12. öld að þá virðist útbreiðslan þeir ná sér aftur á strik með þetta og það er náttúrulega kannski því að víkingaferðirnar þær eru ekki eins algengar og aðrar áherslur pólitískar og annað og en Páfagarður það eru ákveðna reglur settar þar sem fara svona í taugarnar á fólki og það er eins og þetta að svona reyna að skilja á milli veraldlegs og andlegs valds og gera það með skýrum hætti og þetta er náttúrulega aðalega konungsvald og kirkjuvald í Evrópu. Hér er þetta meira höfðingjavald og þó það sé ekki mjög ólíkt og Páfagarður að setja fleiri og fleiri reglur og það er sérstaklega Gregorius páfi, hann sem setur mjög skýra reglur um 1100 og sem er kallað Gregorianska endurskipulagningin, ég veit ekki hvernig þetta er þýtt á íslensku. Gregorian Reform og sem er svona það er verið að skera á meira á konungsvald í Evrópu og þetta náttúrulega nær til Íslands líka og þetta er það sem að við köllum staðamálin að það var sem sagt að höfðingjar máttu ekki reka kirkjur
Það var nú enginn sem átti kirkjur nema Guð, en ég mátti semst ekki reka kirkjur og hafa þeim með tekjur eins og hafði nú tíðkast frá því mjög snemma Mhm. hér og svo eins það að bara Íslendingar og aðrir veraldlegt vald máttu ekki skipa biskupa sjálfir. Þetta þurfti að vera skipað af annaðhvort erkibiskupi eða bara páfa og það var líka þótti slæmt vegna þess að það er eitt í þessu að náttúrulega kirkjan hafði ofboðsleg völd og að koma aðeins klónum inn í kirkjuna til dæmis með því að skipa biskup jafnvel ábóta sem var tilheyrði einhverjum af þessum höfðingjaættum hérna á Íslandi, það varstu komið með ákveðin völd inn í kirkjuna og þannig að þetta verður verða mjög mikla deilur og kallaði skriðingadeilan á meginlandinu að þá sem sagt verið að taka fyrir það að konungar geti skipað sína eigin biskupa Já, og þess áttar og þannig að þessi íslensku staðamál eru eins konar framlenging á Já, skýringadeilunni. það er erfitt að segja hvenær þeir byrja en þeir byrja sennilega aðeins seinna hér heldur en í Evrópu og það er verða svona þetta er búið að grassera einhvern veginn undir og það er svona kannski lok 12. aldar sem þetta verður að svona miklum deilum og það er sko Ísland tilheyrði erkibiskupsstólnum í Hamborg-Bremen hann alltaf byrja með en síðan upp úr aldamótum 1200 eða 1104 þá flyst biskupsstóll Íslands, þetta var náttúrulega fleiri lönd eru Íslandingar undir Lundi erkibiskupsstólum þar og þangað til erkibiskupsstóll er stofnaður í Niðarósum 1153 eða þar bil og það er þá sem að þetta byrja svolítið að verða málin að flækjast og síðan er það þegar Þorlákur Helgi sem hann kallaður það skipaði biskup í Skálholti sem að deilurnar fara að verða svona miklar en Þorlákur Helgi, þetta er nú mjög merkilega þetta er bara megilega þátt hann að mjög merkilegt að hann lærði á Englandi og í Frakklandi var þar í klaustrum og ég veit ekki hvort einhver hefur talað hann en hann og þannig að hann þekkti þetta vel og lærði í klaustri og þekkti þetta áform Páfagars og þessar deilur sem tengdu skriðingadeilunni og þessum breytingum sem Gregor Pái vildi koma á og þannig að hann þekkti þetta mjög vel og hann byrjar að innleiða þetta hér á Íslandi. Það er þá sem að og það er svona síðara hluta 12. aldar að sem að fer að verða mjög áberandi deilur og það er reyndar það leyti sem er löngu búið að leysa þessar deilur á meginlandinu en það er urðu langvinnari hér en hérna á meginlandinu. Ég veit ekki hversu langt maður á að fara norður eftir en það er síðan þegar Þorlákur Helgi deyr að þá ná höfðingjar svona tökum á kirkjunni og skipa sína höfðingjahöllu biskupa á báða stóla bæði eða það var reyndar ekki fyrir norðan strax og það er ekki fyrir 1238 sem að verða einhverja breytingar þar en þannig að þeir ná svona tökum á kirkjunni og völdum þar og það er meira að segja og þetta er náttúrulega staðmálin mjög svo tengd Jóni Loftssyni sem skipaði nú sonur hans var skipaður biskup eftir
eftir að Þorlákur dó og að hann, já, þeir bara, já, og þeir eru sko í nafngreindir sumir þessir höfðingjar í bréfum úr Páfagarði, það sem nú beðið að já, að þeir verða að hætta þessu og en það var líka margt annað inn í þessu, það náttúrulega eins og með þessu fylgdi einkvænið Já. og það var eitt af þessum reglur að frilluhald var bannað og að, já, sérstaklega kirkjunamenn, en þú veist, máttu ekki eiga konur og eins já, bara að þeir máttu ekki eiga frillur og það náttúrulega þekkt að Jón Loftsson var með frillur og það var þekkt og Snorri Sturluson kannski besta dæmið frilluhald og það nú verið skrifið dóttorsritgerð þetta og Auður Magnúsdóttir gerði það fyrir nokkrum árum og einmitt þetta hvernig þetta samfélags byggðist þannig upp á svona tengslaneti að þú áttir frillur og svo áttir börn með frillunum og þannig gastu byggt upp svona veldi með því að tengja saman já, höfðingjaættir og svona konur og menn líka voru einmitt gefnir í hjónaband og þetta voru yfirleitt svona hagsmuna hjónaband, það var verið að gefa börnin inn í rétta ætt til þess að halda og þetta náttúrulega bara þekkt í konungsfjölskyldum í Evrópu líka en þetta var náttúrulega bara stundað hér og þannig, já, náðu margir af þessum höfðingjum að byggja upp mikið og stórt veldi og ég tók nú bara sérstaklega eftir með eins og með Viðeyjarklaustur að það Snorri Sturluson og Þorvaldur Gissurarson sem að standa þeirri stofnun og þeir gera sér samning bara kaupmála að gefa já, Snorri gaf dóttur sína síni, eða þau, já, síni Þorvaldar og svo Snorri fekk konu sem að var í ætt Þorvaldar, týndadóttir minni mig fyrir, ekki að þá og þannig að þess að innsigla kaupin og eitthvað svona og já. En Jón Loftsson, hann stofnaði sitt eigið klaustur, eða ekki? Já, það nefnilega eitt af því sem áberandi af því ég hef nú skoðað öll þessi klaustur sem voru stofnað á Íslandi, þau voru 14 talsins og mér finnst greinilegt að það eru sum sem eru bara greinilega stofnuð af kirkjulegu yfirvaldi reyndar yfirleitt alltaf ykkur höfðingjar sem blandast inn í þetta en síðan einmitt gerist það þarna þegar að þessar deilur standa sem hæst og það verið að reyna að koma Páfagarður og erkibiskup að reyna að koma í veg fyrir að höfðingjar sé að skipta sér af verkum kirkjunar og klausturunum og þá gerir Jón Loftsson þetta, hann stofnar sitt eigið klaustur sem endar alveg klassískt svona dæmi og það líka í Saurbæi í Eyjafirði, það líka að stofna svona höfðingjaklaustur og þannig í báðum biskups umdæmum þá eru svona höfðingja stofna klaustur og svo reynir Snorri Sturluson það sama í Viðey en það breytist. Já, það sumir sem vilja meina að það hafa aldrei verið klaustur á Keldum, en það eitt sem að fara að hafa í huga að það náttúrulega sko spurning hversu mikil umsvið þetta voru, hvað voru margir munkar og allt þetta, hvort það sé þetta kalla þetta klaustur, en þetta samt þannig fyrirbæri og en Jón, ég alveg samfara með það var stofnað vegna þess að klaustur var svo rifið, það var sem sagt lagðist af já, það var ekki í svona 20-25 ár og þá var það rifið byggingin og það bara til heimildir þetta vegna þess að við voru svo verðmætir að þeir voru skipta milli afkomenda sem verðmætur arfur og þau og þannig ég verið að segja bara að það ekki að rífa klaustur sem ekki til en og það hefur fundið sko innsigli príjársins sem var
með minna hann heiti Sveinn og Sveinn Pálsson ekki? ha, Sveinn Pálsson? Já. Já. Sveinn Pálsson og það til og það er nöfn á ábótum á Íslandi og príorum Já. eru þekkt og hann hvergi príor Nei. og þetta fannst á keldum þannig að það þykir svona vísbendingum að þetta hafi nú verið klaustur og það er eitt í þessu að hann Jón Loftsson hann tilengaði þetta klaustur Jóhannesi skírara og það er svo merkilegt með það að þetta virðist því hafa verið svona Jóhanníta klaustur. Það reyndar aldrei talað það en það er mjög lítið talað þessi klaustur sem voru rekin í stundum tíma. Mér finnst þau bara stórmerkilegu hluti af þessar klaustrasögu og þó að klaustur hafi verið rekin stundum tíma þá er það samt hluti af sögunni. En sko það er eitt nefnilega Hvað er Jóhanníta klaustur? Það eru þau klaustur sem eru tilengu Jóhannesi skírara. Já. Og þessi svona klaustur voru stofnuð víða á Norðurlöndum, Noregi, Danmörku og veit ekki með Svíþjóð úr að á nákvæmlega þessum tíma. Þetta er undir lok 12. aldar. Þetta er eitthvað 1196 eða eitthvað svoleiðis, ég er ekki alveg ártalið á hreinu, það eru allavega það leyti, þetta er bara rétt eftir að Þorlákur Helgi deyr, þá stekkur Jón Loftsson til og stofnar sitt klaustur, en það verður að hafa í huga að Jón Loftsson var alinn upp í Noregi, þetta er endur alveg á landamærum Noregs og Svíþjóðar og inn í Svíþjóð núna, það er sem sagt í Konungahellu. Þetta er bara höllinni stendur ennþá það sem hann ólst upp í rétt fyrir utan bara Gautaborg og ég hef nú komið hérna sjálf og og hann er sem sagt reyndar launsonur en það er reyndar mjög algeng Noregskonungs og og þannig að hann er alinn upp þarna og hann og akkurat þarna á þessu svæði í kringum Konungahelli er einmitt Jóhanníta klaustur og þetta er svona riddarareglu klaustur líka meira og það er nú eitt af það sem ég langar að fara að skoða meira er þessi tengsl riddarareglna og klausturregna og þannig að það er svolítið merkileg tenging þessi að hann skuli síðan tilenga sig klaustur þegar að vera að stofna klaustur og tilenga Jóhannesi skírara á svæðinu þar sem hann ólst upp og hann skuli gera það hér. Sumir hafa verið að tengja þetta við eitthvað svona eyðimerkurgöngu hugmynd hans það, þú veist, því hann hefur verið í þessu eilífðarstríði og við kirkjuvald og eitthvað en ég held að það hefur verið, en það er, síðan er klaustur í Saurbæ stofnað, það var líka mjög stutt því að þarna það er svo greinilegt með þessi klaustur sem að voru starfrækt á þeim tíma sem að Jón Loftsson stofnaði sitt klaustur á Keldum, að þetta er sem sagt fyrir norðan Þingeyjarklaustur og Munkaþverárklaustur og svo fyrir sunnan er það Þykkvabæjarklaustur og Kirkjubæjarklaustur, nunnunklaustur þar og eina nunnunklaustur þá í landinu og og svo náttúrulega Helgafellsklaustur sem var nú fyrst í Flatey á Breiðafirði en var flutt upp á land. Ég vonast ekki að gleyma neinu þarna sem er starfandi þá en það er þarna einmitt þegar að deilurnar harðna eftir að Þorlákur Helgi deyr að þá undir lok 12. aldar sem að höfðingjar virðast ná tökum á kirkjunni hérna á Íslandi og einmitt þetta Jón Loftsson stofna sitt klaustur og fleiri og hann kemur syni sínum í stól biskups í Skálholti og svona og þar með staðamálin svona komin í hámæli og það er greinilegt að höfðingjar ná valdi yfir öllum þessum klaustrum á þessu tímabili
Hafa þeir þá tekjur af þeim? Ég ekki viss það, en þetta náttúrulega voru mjög valdamiklar stofnanir, vil ég meina, og áttu mikið af jörðum. Já. Og þannig að vilja líka ráða yfir þeim, að það alveg greinilegt að þau lenda öll í vandræðum þarna, nema Þingeyjarklaustur. Ég get ekki séð að það sé vandræði, en það bara eins og á Suðurlandi að biskup þá, Magnús Gizurarson örugglega, að hann setur bræður sína yfir sem sagt ábóta í bæði Helgafellsklaustri og Þykkabæjarklaustri. Þetta var allt bara höfðingjaætt, það voru búin að ná tökum á þessum klaustrum. Og sem mjög einkennilegt að það sé bara sami maðurinn ábóti yfir þessum stóru klaustrum. Og eins það með Kirkjubæjarklaustur sem nú fyrsta nunnuklaustur á Íslandi, og Þorlákur Helgi sá nú, sagður hafa stofnað það, og það búið að vera í miklum og góðum rekstri, og það til heimildir það stofnað þarna rétt undir lok 12. aldar, að á töluvert af jörðum, og reksturinn virðist bara ganga fínt. En einmitt þetta leyti að þá taka höfðingjar yfir þetta nunnuklaustur, sem náttúrulega mjög merkilegt, og ég vil ganga svo langt og segja að því hafi verið lokað. Þannig að allt í hennu engin abbadís. Það var enda príor inna sem það príor og príor innur, þær eru stjórna klausturinn, og þegar þeir eru búin að fara að hallinda fæti, þá staðan ekki eins sterk og áður, en það byrjar þannig, en síðan bara höfðingi sem tekur yfir klaustrið, og það ekki, þetta 1218, og það ekki nefndar en nunnur þarna fyrir en svona upp úr 1250, sem ég vilja meina hafi verið nunnur þarna allan tíman, en það ekki vitað. En svo aðeins farið að tala nunnur þarna upp úr 1250, og það eiginlega ekki fyrir en við lok staðamálana, og rétt fyrir það. Já, það hvað, 1296. Já, að klaustur nær sinni fyrir stöðu, og það sett abbadís aftur yfir Kirkjubæjarklaustur. Og þá fer þetta einmitt að eftir að staðamálin, það sem það samningar, eru gerðir samningar hérna í Noregi lok þessara deilna hérna á Íslandi, og þar hefur þá staðið ótrúlega lengi, og kannski vegna þess að höfðingjavaldi var svo sterkt hérna. Og Þeim líkur rauninni með sigri páfa, ekki sant? Já, það má eiginlega segja að all mestu leyti, það eitthvað smá í sambandi við hálfkirkjur og eitthvað svona, og inni þetta var líka fléttaðist líka náttúrulega refsingar og svona, en ok, það annars stór pakki, en hvað þýðir það fyrir ekki að þessu páfi hefur sigur í þessum deilum? Hvað hefur það í för með sér? Að höfðingjar sem sagt mega ekki hafa afskipti af skipun fólks í embætti kirkjunnar, heldur að það þurfa að gerast með formlegri hætti. Og eins þetta, þeim mega ekki koma að rekstri klaustrana og eða kirknana, og hafa af þeim tekjur, sem sagt, það eru þá tíundin og fleira, og svona kirkjuna fólk átti náttúrulega ekki af þessum eignum, heldur stofnunni sjálf. Þannig að það alveg tekið fyrir það, og það verður mikil breyting. Það enda Pái fyrst að verulega að finna þessu 1238 eða eitthvað þannig, að cirka eftir það sem hann bara hreinlega tekur fyrir þetta, sé verið að skipa höfðingja hérna í stól biskups, og þá kemur tímabil sem bara erlendir biskupar hérna á Íslandi, en deilurnar ekki, þeim líkur ekki fyrir en svolítið seinna. Og þá fara aftur að koma íslenskir biskupar, vera að segja Íslendingar, en þetta ekkit endilega svona tengt höfðingjastéttina. Það einn reyndar í þessu sem að flækir málið mjög mikið, finnst mér, og það sem gleymist oft í þessu samhengi það að þessir höfðingjar virðast hafa verið ramkaþólskir, og það voru allir, það var ekki bara inn í klaustrunum, þannig að þetta snýrist meira völd og pólitík og þess áttar.
En ég meina, fyrir ekki grif fræð fyrir það, ef maður ef við þið séum aðeins út, þá þetta náttúrulega svona svolítið gegnumgangandi stef í Íslandssögunni, það að segja barátta milli innlendrar höfðingjastjættar og svo einhvers yfir þjóðlegs miðstýrðs erlends valds sem eru eiga í baráttu átök og áhrif völd og áhrif á Íslandi. Ég meina 18. öld þá fer danska miðstjórnin að þenja sig út og fer til dæmis að skipa útlenska innan gæðselapa stift afmenn sem hafi búsett á Íslandi og svo framvegis og í dag eru fólk að rífast ESB. Nákvæmlega, ég hef ofta líka þannig að þetta svona stærra samíki líka sem maður kannski ágætt að hafa í huga. Já, einmitt, þetta bara svona eitthvað gegnumgangandi en ég tók eftir því að þegar að staðamálum lýkur þarna undir lok 13. aldar þá eru 2 ný klaustur stofnuð. Það Reynistæðarklaustur og það Mannunarklaustur og Hólabiskupsdæmi og það ég hef það tilfinningunni svona konur hafi beðið eftir þessu, ég veit það ekki og síðan Möðruvallaklaustur líka stofnað og eitt af þessum klausturum, Hítardalsklaustur, ég glemdi nú að nefna það lifir ekkert af staðamálin og mjög tengt höfðingjavaldinu og Viðeyjarklaustur breytist í það að verða svona hvað ég að segja, venjulegt klaustur þannig að það bætist við klaustrin og nýjir ábótar taka við og eins og við tölum að höfðingjavaldið missi svolítið tökin á kirkjulegum stofnunum í landinu og það svo greinilegt að upp úr 1300 það nú til svo ótrúlega mikið af úttektum eða máldögum úr klaustrunum. Það enda mjög mikið örugglega glatað en það var náttúrulega skylda og páfagaukar að taka út klaustrin og það greinilega gert hér að þau blómstra eftir staðamálinu. Upp úr 1300 það kirkjurnar stækkaðar og nýjir kirkjugripir keyptir inn og þeir voru nú töluverðir fyrir og meira segja á Þingeyrum í Þingeyraklaustri að þá var kirkjan stækkuð það mikið og nýju gripir fengnir í hana að það þurfti að vígja þessa viðbót upp og nýtt og þannig að því að viðbótina voru það miklar og þannig að þau blómstra og þetta svona blómaskeið klausturhald það sem margir sem einhvern veginn vita að þau hefur lognað svona út af og svo hefur svartidauði haft áhrif og þá og meira segja var í Noregi lengi talið að klaustrin þar hefðu bara, þeim hafa verið lokað eftir svartadauða, það ekki sagt þar heldur, þau eru alveg blómstra líka og það eins og með klaustrin hér að þau blómstra sem aldrei fyrr líka eftir svartadauða vegna þess að fólk trúði að það gæti stoppað af þessa pláu með því að gefa meira til kirkjunar og klaustrana og það eru ofboðslega þau hagnast mjög efnahagslega þó að það hafi verið mikið mannfall innan klaustrana sérstaklega því að þetta voru oft svona stofnanir sem gátu tekið á móti fólki hverjum sem og það til heimildur þetta fólk átt að fara í pílagrímsgöngur til klaustrana til þess að kveða þetta niður og þannig að það var meira mannfall innan klaustrana vil ég meina, sýnist mér af því að það var bara meiri smithætta því það var svo mikið af fólki sem að kom en þau eru mjög og alveg fram að siðaskiptum sem eru nú 1541 í Skálholtsumdæmi og hafði áhrif á allt klaustrin á Íslandi og allt klausturhald hér myndi nú telja næstu að það hafi verið svona endalokin en fram að því eru þau mjög sterk og hafa mikið ítök og eiga ótrúlega regnir og eitt sem ég myndi líka vilja bæta við kannski að ég hef nú sérstakann áhuga á nunnuklaustranum að mér finnst svo oft verið að tala einhvern veginn að konu, ég held reyndar að þetta sé að breytast en var hérna áður fyrir svolítið að það væri svona fáar konur þekktar í sögunni og ég var búin að vera að rekast á abbadísirnar
bæði fyrir norðan og sunnan, sem sagt Reynistað og Kirkjubæ og alltaf að rekast á þær og eitthvað svona og þær eru allar þekktar með nafni. Þannig ég ákvað bara að vinna bara sérstakar rannsókn á þessum konum og það er ótrúlega mikið til þær allar og þetta eins og ég segi, það eru þekktar með nöfnum og þetta eru mjög valdamiklar konur. Og það náttúrulega eins og bara Kirkjubæjarklaustur sem rekið hátt á 4. öld, 350 eða 60 ár, fyrir utan þennan tíma sem því var lokað, að það verður mjög auðugt og þær eru mjög valdamiklar þessar abbadísir, en þetta yfirleitt allt svona yfirstéttarkonur, hvað segir maður, já, til að höfðingja ættum en hafa sem sagt gifst klaustri sínu og sumar eru í klaustrunum í 60 ár og bara nánast alla sína ævi koma ungar og vinna sig upp í tign, eru fyrst nunnur og þannig að það Getur hver sem gengið í klaustur? Já, ég vil meina það, en þú þarft að fara svona, taka hennan undirbúningstíma að 3 ár og það var svolítið flókið þarna áður en var eitthvað klaustur, en en já. Og í hverju felst það þessi undirbúningstími? Já, hann bara einmitt þetta örugglega svona starfsnám og Þú ert á staðnum í 3 ár áður en þú varst formulega orðin hluti af. Og það eitt dæmi að það Reynistadklaustri það sem að það kona eða stelpa, kona sem að svona, já, undirbúningsnámi þar og hún hættir við og þannig að það var hægt að gera það og þannig að það alveg dæmi það. En annars eru þær bara algjörlega, já, giftar sínu klaustri og það margir eitthvað sem tala þetta hafi verið svo leiðilegt og alveg aumingja þær hafi enda og eru ekki gefnar í klaustrinu, þær virðast bara vera alveg einmitt geta hætt eða vilja og ég held að hafi aldrei verið leiðilegt og lognmótla í klaustrunum og það líka svo áberandi þegar farið yfir sögu allra klaustrana að hvað þau eru misjöfn þrátt fyrir að fylgja sömu reglum, þetta bæði Benediktínar og Ágústínusar, að hvað þau eru ólík og þetta virðist ráðast mikið af ábótum og abbadísum hvernig klaustranum var stjórnað og hvaða áherslur voru lagðar og þetta náttúrulega bara eins og nú á dögum, eins og við vorum að tala bara hver stjórnandi setur mark á sína stofnun. Já. Hver munurinn á Benediktína klausturum og Ágústínusar? Það Ágústínusar voru yfirleitt prestmenntaðir menn og það nú talið það að þess vegna þá hafi, það sé ekki til neitt nunnuklaustur af reglu Ágústínusar til dæmis og en það verið samt hafa verið til kvennaklaustur ekki á Íslandi en af reglu Ágústínusar en þannig að sko Benediktína þurfti þá að vera með presta og annars held ég og mér skilst að þetta nú get alveg vita með vissu en það virðist verða svona minni munur á þessum reglum með tímanum. Já. Og til dæmis bara eins og í Viðeyjarklaustri það var lengst af rekið sem Benediktína klaustur en breytt yfir í Ágústínusarreglu á tímabili og eins og þetta hafi ekki verið. En það eru náttúrulega óteljandi reglur, nei, ekkert óteljandi en það alveg svo margar klausturreglur til en þetta þessar tvær sem náðu hingað og til Grænlands, þar var eitt Benediktína nunnuklaustur og eitt Ágústínusar ungaklaustur, en það voru þetta svo sem Íslendingar þarna á Grænlandi til dæmis bara í Noregi eru fransiskanar, Cisterciensar og fleiri Dominikanar og ég velt fyrir mér okkur það þessar reglur náðu ekki hingað, það endar alveg dæmi Dominikana sem biskup á Hólum og eitthvað svona en þetta bara margar af þessum reglum sem ég var að nefna, það henta ekki svona þessu samfélag hérna á Íslandi það sem til dæmis engin þéttbýlismyndun að
svo misjafnt í hvernig umhverfi þessir já, þessar reglur unnu og já. Já, einmitt. En hvernig sko, bara reynum að rissa upp hérna mynd af hérna dæmigerðu innan gæsalappa klaustri, segjum bara Kirkjubæ. Mm. Hvað er þetta mikið af byggingum, hvað er þetta mikið af fólki, hvað er þetta fólk að gera? Já, það er það er ekkert alveg nógu góðar heimildir til þetta. Bara því það er ekki búið að grafa, það er bara búið að grafa upp rústir Skriðuklausturs Já, sem var stofnað langt síðan. tölum við það frekar þá. Já, en ég ætlaði samt að það er alveg það sem við vitum Já. byggingarnar, en það var grafið upp í heild sinni en það var stofnað mjög seint og það er reyndar það sama í nágrunni, þetta er alltaf það sama að það er líka verið að stofna klaustur svona seint þarna og það er greinilega kannski farið að kirkjan er styrkja stöðu sinna aftur og það er stofnað svona 1493 eða 4, það er ekki alveg víst og er þá rekið til 1541 sem er náttúrulega alls ekki langur tími, en það var mjög stórt að mínu mati og umsvifa mikið og og byggingin er með öllum, það má nú eiginlega segja að það sé ekki engin 2 klaustur eins, það er líka bara fyrir eftir áherslum og þannig hvað, en það eru ákveðin herbyggi sem þurfa að vera, eða rými sem verða að vera í klaustunum til þess að geta bara verið klaustur og það er náttúrulega þetta samtalsherbyggi og það er svefnskóli bræðra eða systra og kirkjan náttúrulega og allt þetta en svo náttúrulega eldunaraðstaða og allt þetta því fólk býr þarna og venjulega er mjög mikið bara það sem kallað svona leikmenn, menn og konur sem eru semst að vinna í klausturunum og búa þar og þetta er svona þau oftast miklu fleiri heldur en hinni vígðu og í Noregi er talað svona einhver reiknireglu að sé 5 svona starfsmenn á hvern vígðan og þannig svona það er svona reiknireglan fyrir það hvað eru margir í klausturunum af því að það er mjög erfitt að vita það og en já og en klausturbyggingin á Skriðu hún var örugglega yfir 1500 fermetrar og ég var nú að skoða bara svona bæi sem hafa verið grafnir upp frá sama tíma þarna í nágrenninu og á Suðurlandi og þeir eru kannski 130 fermetrar og svo náttúrulega alls konar líkneski, það er reyndar til líkneski líka sem hafa fundist í venjulegum bæjarhúsum að því að eins og ég segi eitthvað almennt kaþólskt, en það sem að var kannski merkilegt þarna á Skriðuklaustri það kom í ljós að þetta var spítali og það er nú alltaf að styrkja svona vísbendingarnar að svo hafi verið og það var líka mjög venjulegt á þessum tíma og svartidauði var náttúrulega komið upp aftur og aftur og einmitt þetta það leiti þegar að Skriðuklaustur er stofnað og það kom einmitt í ljós að þarna hefðu 300 manns verið jarðaður og helmingur af þeim er bara fólk með langt gengna sjúkdóma, það er náttúrulega fólk deyr einhverju en þetta er bara sjúkdóminn eins og sárasótt og alvarleg tilvik af sullaveiki og allir þessi sjúkdómar sem voru bara þekktir og þannig að það var nú þannig ætlast til þess að fólk sæi það nú samkvæmt að átti Jónsbók og Grágás kannski líka að fólk ætti að sjá sína veiku en ég held að svona þessi vestsettu hafi geta leitað í þessi klaustur sem voru með svona starfsemi, það voru alls ekkert öll sko Já. og en þetta var mjög venjulegt og ég en það er bara það er innflutt kvikasilfur, það er bara allt mögulegt þarna sem að staðfesti þetta og svo eru aðrir sem í jarðarnir eru leikmenn sjálfsagt og einhverjir af þessum vígðum en þannig var þetta ekki allstaðar en það er eitt þarna í þessu með stofnun Skriðuklausturs svona seint að því að það eru sko mikla breytingar á klaustrunum alveg þessi 400 ári eða hvað
sem eru þarna og meira segja bara innan skriðuklausturs mismunandi eftir árum hvaða áherslur þetta var príórsklaustur en það voru bara príóra hvað áherslur setti þeir eru að byggja kirkju þá eru að fá að kaupa mikið timbri og allt þetta en það helgað hinu Maríumey eins og mörg önnur og Jesú Kristi og hinu helga blóði og margir hafa verið að velta þessu fyrir sig hvað var þetta að finna upp á því að vera helga klaustur hinu helga blóði nei en þetta var algengt sérstaklega í Skotlandi og víðar að á þessum tíma nákvæmlega lok 15. aldar að klaustur væru helguð hinu helga blóði og það átt að vera náttúrulega hið helga blóð átt að vera í skríni í klaustunum og kannski hefur það verið þannig á skriðuklaustri og þannig að þetta var svona fyrir pílagrim að koma að þessu skríni með helga blóði í og ég held að skriðuklaustur geta hafa verið þannig. En ég ætla aðeins að tala þetta svona það sem við vitum önnur klaustur. Það eru nefnd herbergi eða rými, veit ég hvað að kalla það, í flestu klaustrunum. Eru nefnd svona á nöfn, það er verið að skrifa samninga eða eitthvað að vera og eitthvað svona þannig að í fornbréfasafni sérstaklega eru nefnd herbergi og það virðist vera að þessi hefðbundnu herbergi hafi verið í klaustrunum og en það er náttúrulega vallagt að reka klaustur eða þau verða að vera alvöru vegna þess að ertu tilbúin að gefa jarðir og eitthvað svona ef allt er bara eitthvað í ólestri, þetta er bara eins og ég er líka eins og við banka og bankarnir hafa nú breyst rosalega núna að þú bara kemur inn og ég ætlast þetta peningar menn hinga og það tæki ykkur á móti hérna bara ykkur það verður að vera svona traust og mér finnst þessi rosalega jarðveik klaustrana yfir 100 jarðir áttu sumðir og að þetta sýnir líka traust að þau treystu þessar stofnum fyrir þessu og allt það og þá þurfti þetta að vera svona svolítið ekta en eins og ég segi það og þetta getur einhvern bankarnir að breyst núna það fer enginn inn í bankan lengur en ég veit ekki hann Hjalti Hugason hérna prófessor Guðfræði hann líkti klaustrunum líka við flugstöðarbyggingar það þyrfti að vera svona ákveðin rými í þeim en þau væri kannski ekkert öll eins flugstöðarbyggingar ekkert allar eins og það sami klaustrin þannig að mér finnst það bara góð samlíking og þetta er bara ef ég tek fjárhús eða eitthvað og það er að vera með hlöðu og það er að vera með garða og jötu og eitthvað svona þannig að þetta bara fer eftir starfseminni og en ég hef verið að skoða Þingeyjarklaustur sérstaklega og það er hérna við erum búin að grafa þar í meira en 10 ár og þetta er bara rosalega flóknar minjar hérna þegar búið svo mikil umsvif lengi hérna og við erum rétt svona að koma vorum núna fyrir örfáum árum að koma niður á klausturbyggingarnar en það eru til lýsingar til dæmis af kirkjunni þar og hvað hún var með mörg ölduru og oft hefur verið talað að það er svo svona merkjum að Þingeyjarklausturskirkja hafi verið mjög stór og við erum reynda með uppgröftun hjá okkur að þá var hún, ég veit ekki hvort að fólk þekkir Þingeyjarkirkju sem stendur nú þarna upp á holtinu hún er einhverjir 16 metrar lengt mjög stór virðist vera en Klausturkirkjan var 23 metrar þannig að hún var nú töluvert stærri en þetta með fjölda altara hvað er mörg ölduru að það er ekkert endilega mælikvarði á stóra klausturbyggingu eða klausturkirkju sem var nú kjarnin í klaustrunum og allt snerist en svona miða við kannski klaustur á Englandi, ég veit ekki hvort það geta miða við klaustur í Noregi en allavega það sem voru töluvert stærri byggingar og allavega fleira fólk og að það telst kannski ekkit stór kirkja svona á alþjóðlega mælikvarða heldur að þetta voru bara ákveðin öldur sem þurft að vera og það var þetta að vera að ganga fram hjá þeim og ég sé bara til dæmis að það eru sko líkneski á hverju altari, mér minnir þetta séu 4 hliðaraltari og 1 svona aðalaltari og María Mey er líkneski og það er blátt klæði
sagt frá í Molda yfir Maríuleikneskinu og það bara mjög hefðbundið. Það á föstunni þetta var tengt föstunni, hvort maður setti klæði yfir eða ekki. En ef þú ert að skjóta á bara hvaða bjuggu margir á Skriðuklaustri, mikið af fólki? Í það virðist þetta ekki einhver rúm 40 ár að ég hugsa að það hefur verið alveg mjög margt þarna með sjúklingum. Já. Og geta hafa verið, en það náttúrulega á hverjum tímapunkti, þetta náttúrulega 300 mann sem jarðaðir þarna og það þannig að klaustrin áttu jarðaskjólstæðinga sína og þannig að svona kannski að jafnaði hefur þetta verið upp undir 100 manns gæti verið og ég hef aðeins reiknað að það svolítið vitað Kirkjubæjarklaustur, hvað voru margar nunnur og eins á Reynistað og Þykkvabæjarklaustur, sérstaklega á tímum svartadauða og svona að þetta virðist hafa verið alveg 100 manns í þessum klaustrum og það eru náttúrulega öll þessi veraldlegu verkefni sem að þurft að vinna sem að vígða fólki gerði ekki. Og það sem til dæmis áberandi í Kirkjubæjarklaustri textilgerðin og þær áttu til dæmis 1400 fjár. Það þurfti nú einhver að sjá þetta þó að kindurnar hafa nú geta verið úti en þetta örugglega út af ullinni. Já, það það vaðmál sem við að vinna. Og það þannig að það bara mjög mikil vinna að vinna ull þangað til hún verður að vaðmáli. Akkurat. Og eins á Þingeyrum sem nú þekkt fyrir handritagerð og það nú 20 handrit varðveitt nú í dag sem rakin til Þingeyra. Þetta verið samt að verið svona kannski einhver teymisvinna, það ekki bara en það líka bara töluverð vinna. En við höfum verið að skoða þetta sérstaklega. Textigerðina á Kirkjubæjarklaustur sem vitað var mikil og reyndar í Reynistadklaustur líka og þá reyndar, og þeirra klaustur, handritagerðina. Og ætlaðum við að skoða svona áhrif á náttúruna og hvernig þau náðu að þarna vinna þessi handrit og hvað áhrif að hafa náttúruna, það víst 110-20 kálfa það víst 120 kálfskinn í merkilegustu ritunum með Flateyjarbók og Skarðsbók og eitthvað svona og einmitt þetta að vinna klæðin og verðmætin svipuð í þessu. Ein bók og eitt til dæmis kirkjuklæði, þetta kostar 2-3 jarðir. Og það nú búið að rekja sum af þessum klæðum sem varðveitt á Íslandi til Reynistadklausturs út af þessu að það verið kirkjur að kaupa klæði og borga með jörðum. En það sem að kom verulega óvart í þessu verkefni, ég verð nú eiginlega að segja frá því vegna þess að við sem ætlum að skoða hvað áhrif þetta hafði á náttúruna að vera með svona rosalega bústofna og hvernig þetta var eiginlega bara hægt og hvernig var hægt að gera, þetta var svo litríkt þarna klæðin og handritin og alltaf að tala um þess að myrku miðaldir en það nú kannski ekki við þetta en allavega og þannig að það sem kemur á óvart, ég hef nú sagt að bara rannsóknar mín bara ónýtt en það nú bara svolítið gott, það þannig. Málið það sem kemur í ljós að eiginlega allt efnið í klæðunum innflutt. Það sama, það litirnir sem allflestir innfluttir og klæðin, undirlagið í klæðunum, þetta lín. Og þannig að það ekki, það eru engar, ég held ekki geti fullyrt enn sem komið vísbendingur að lín hafi rækt á Íslandi. Nei. Og það línagraddalur til fyrir norðan en annað höfum við ekki. Það búið að skoða frjókorn og fræ út allt land í öllum uppgriftum sem við farið fram í seinni tíð. Það ekki neitt vísbending það. En aftur á móti, og þannig að
og ég hef verið að velta fyrir mig, já, við vitum einmitt að vaðmáli var náttúrulega okkar gjaldmiðill og þetta var mjög mikil verðmæti í þessu. Og svo alltaf verið að tala með að þetta var gjaldmiðill en erlendis og það er alveg mikil samkeppni á bara í Mið-Evrópu gott vaðmál, Já, ég woolen já, broadcloth, akkurat. já, að þetta bara heitir það á ensku og Við getum vísað í þátt með Helga Þorláksinni Já. og vaðmál ef að hlustundur vilja Já. kynnast það frekar. Já, flott. Það er gott að hann hafi, því hann er nú einn af þeim sem er skoðað þetta mest og þú hefur talað við hann. En ég var að hugsa, eitthvað var nú keypt fyrir þennan blessaða gjaldmiðil, ekki var bara farið með allan gjaldmiðil okkar til á markaði í Evrópu og bara skilið eftir þar og svo bara ekki sést það líka á þeim áhöldum sem við finnum, kirkjugripum sem eru lýst í moldum og allt, þetta er allt innflutt, þetta er bara, hefur verið keypt fyrir þetta en það merkilega líka mér langar reyndar að koma aðeins aftur inn á vaðmálið, en það er já, að með handritin, það kemur líka bara í ljós að það er eiginlega að allir litirnir í þeim eru innfluttir og þetta eru svipaði litir og í klæðunum. Þetta eru bara litirnir sem hún fékkst á mörkunum og þetta er búið til úr skordýrum og þetta er búið til úr öllu mögulega og það er meiri segja gull og silfur í klæðunum og það er gull í handriti frá Þingeyrum og það sem að við erum að velta fyrir okkur núna er það hvort að bókhalli hafi líka verið innflutt. Já. Og vegna þess að þetta er ofboðslega sérstakt að hugsa til þess. Það var nú lengi talið að þetta væri hvítir kálfskinn af hvítum kálfum, það stenst engan veginn að því að skinn er bara alltaf eins að liti hvernig sem kálfarnir eru að hvernig var þetta hægt að vera með 120 kálfa í hverja bók, þú veist, þetta er bara eitthvað tala sem gengur ekki upp, en það var þannig á mörkunum, þetta hefur bara ekki verið kannað, það er búið að skoða þetta mjög lítillega, en á þessum mörkuðum, þar sem að vaðmáli var selt og lítilnir keyptir og áhöld í þetta allt, þar var líka bókfell til sölu, af því að það voru stórar sútunastöðvar í Evrópu og það sem að þetta var bara að fara með þetta á markaðin eins og bókhalli. Þannig að það er nú það sem að við erum að velta fyrir okkur núna, að þetta virðist vera stórum hluta innflutt. Já, og ef ég maður bæta við heitin sambandi við vaðmálið, að það er þannig að ég vil nú aldrei meina eitthvað Ísland eitthvað sérstakt og betra eitthvað þannig, en ég ætla að koma með smá inn í þetta, er það að þessi tegunda kindum sem á Íslandi ennþá og voru líka á Færeyjum og á Hjaltlandseyjum og Norður-Noregi og Noregi í einhverjum hluta en ekki lengur, að ullin af þeim, sko ull ekki bara ull, mjög góð í að búa til dæmis segl og það af því að þetta bæði tog og þel. Sums staðar ullin eins og ég held í Þýskalandi, þar bara tog, þið vitið, löngu hárin og sums staðar bara þel sem óbúslega mjúkt og allt þetta er bara eins og angora ull og eitthvað svona en hér þetta bæði tog og þel sem gerir vaðmálið mjög sterkt að þú út af togi, það þannig og að þetta hendar mjög vel, já, í segl að það er létt að draga upp af því að þelið svo líka létt en þræðirnir styrkja það og svo líka að það var eiginlega ekki hægt að nota lín því að það miklaði eða eyðilagðist borð, þoldi ekki bleytu og þess háttar, en aftur á móti ullin, hún hrindi frá sér vatni og þetta bara þekkja held ég við öll sem hefur mátt lópapilsu að það þarf ekki að tóna og þannig að og það einmitt þarna með svona aukinni siglingatækni á Víkingöld sem að eftirspurnin eykst svona svakalega eftir þessu verðmæta vaðmáli og sérstaklega hendaði það til þess að búa til segl og það hendar ekkert sérlega í kirkjuklæði eða
og þannig að það þannig að það bara þessi skipti og Ísland virðist hafa verið svolítil miðja svona í þessum viðskipta og það einhvern veginn ekki alveg rétt að tala höf einangri, þau búa til tengingar að það var svo miklu auðveldara að fara yfir sjó heldur en að ferðast á landi og þannig að það Landflutningar eru 20-falt dýrari heldur en flutningar yfir ár eða höf sambærilega vegalindir sko. Og mér skilst að það mikil samkeppni góða bull og ég veit ekki hvort og það náttúrulega mjög auðvelt að vera með svo ég fyrir búskap hér og bara gras og þetta svo Færeyjum og allt þetta. En það þannig að og mér finnst, ég hef nú verið að gagnrýna, mér finnst svolítið gert svona lítið úr þessari textígerð en ég held að núna það að breytast og hvað hún skipti miklu máli. Ég bara tekið svo oft eftir að það vera að fjalla vikingaskipið eitthvað, það vera að skoða skipið einhvern veginn en ekki seglið sem svo bara vélin en þetta sem sagt eykst eftirspurn með nýrri siglingatækni og með seglunum var þetta að sigla yfir stór opin höf eins og Norður-Atlantshaf og allt það og þetta alveg, ég þori ekki fara með hvað þetta mikið af skipum sem á ferðinni segl, sem nota segl á þessum tíma. En það annað líka í máldögum að það til dæmis gerð úttekt á það náttúrulega kirkjuklæði eru talin upp í öllum þessum máldögum og það ótrúlegt magn af líni í landinu og lérefti sem talið upp í máldögunum og lituðum klæðum og þess áttar. En eins og til dæmis Kirkjubæjarklaustri, nunnuklaustrinu, það sem hefur vantarlega verið 1 eða 2 prestar kannski þegar mest var, að þar eru til dæmis höklar. Það eru 24 höklar til í Kirkjubæjarklaustri. Það bara að svipa mikið eins og í munkaklaustrinu og Munkaþverá og öðrum stórum munkaklaustrum og valla hefur þetta verið á þennan eina prest og heldur þetta bara söluvarningur og Kirkjubæjarklaustur verið og það náttúrulega til heimildir það að Kirkjubæjarklaustur hafi unnið klæði fyrir til dæmis Skálholt, dómkirkjunni í Skálholti og bara klæða innan og heilmikil starfsemi. Þannig að það heilmikil starfsemi og mikið verið að vinna en við vorum að grafa líka á Kirkjubæjarklaustri og það búið að grafa þar töluvert en það til dæmis fundum við bara hreinlega að þú svona merki sem þetta bara eins og á flíkum í dag, það svona framleiðslumerki fundum við voru blý á miðöldum og fundum nokkur svoleið sem bara vinnfluttum líni sennilega, þannig að sennilega var þetta unnið síðan á, bara keypt ég fékk panta klæði Skálholti og mér vantar Indigo og eitthvað, það var blá og bara þó að sína viltalið að það hef ekki verið til flutt Indigo til Íslands að það var svo dýrt en mér finnst alltaf svolítið einkennilegt í staðinn var keypt gull og silfur sko í greiðin en það mikið efni á Indigo en þannig að það bara ef að það pöntuð flott bók eða merkilegt klæði þá bara var ekki spara til. Það alls konar starf sem í gangi á en ég kannski fæði líka til að sko hvernig svona dagleg, vikuleg rútína í klaustri hjá munkum eða Já, hún náttúrulega mjög svo tengd bara svona liturgíunni að það eru ákveðnu tímum dag sem að náttúrulega farið til messu oft á dag og síðan svona rútína allan sólarhringinn og og þannig að það svona þessi vígðu sem að eru í því og síðan þurfti náttúrulega að funda ef einhver var að gefa jörð eða eitthvað þá komum við í samtalsherbyggið og þannig að ég held að rútínan hafi verið þannig en annars var þetta svona bara eins og hefðbundin bæ með að reka klaustri með eða samt eldamennsku eða sjáum skepnurnar en það eitt líka áberandi og það sérstaklega Helgafellsklaustur en líka á flestum að það eru líka prófendu fólk
Það sem sagt fólk sem að bara flytur að klaustranum, þetta minnir nú svolítið einmitt á ankurítisma en er ekki það, að fólk flytur á klausturstaðina og fær að byggja sér lítið hús. Og það meira sér til svolítið góð heimild sem sýnir það að það mátti ekki byggja þessa kofa bara ykkur staðar. Þetta þurfti að vera rétt við klausturinn og sumir semjum að fá mat í klausturinu sem sett fara bara inn í matselin og fá að borða þar og svo líka bara allt tilgreint í þessum prófundu samningu sem eru ykkur 10 held ég frá varvéttir og það eru margir glataðir frá Helgafelli og það meira sér klipping á hári og það er bara klæði og fæði og allt mögulegt og þetta sko það sem það náttúrulega, þetta mest efnað fólk en það náttúrulega kannski væri ekki frá búið til samningu með eitthvað sem fátækling sem átti ekki neitt. Þannig að við vitum það ekki hvort það var þannig líka. En húsunum lýst og hvað fólk má hafa með sér og það svo áberandi að þetta eru sko einstaklingar á öllum aldri og þetta líka hjón kannski með barn. Þetta eru einstæðar mæður og sem bara búa þarna og sem mjög merkilegt fyrirbæri og það væri fróðlegt að skoða þetta svolítið nánar að til dæmis bara reyna að finna þetta hvort það væri að finna grafa upp eitthvað svona hús en það bara getur verið mjög flókið en já, þannig að það var fjöldi fólk sem var líka bara í nágrenninu og en þetta eru ungir og gamli, þetta ekki oft tala um þetta eru eldra fólki, það alls ekki þannig. Það reyndar ein mjög fræg kona, Ingveldur Helgadóttir sem á Helgafelli, tengdadóttir Björns Ríka á Skarði og hún ákveður að byggja sér prófundukofa við Helgafellsskrifstofu eða fær leyfi sem sagt og þessu lýst og allt þetta. Það svo merkilegt að því að þetta var náttúrulega ríkt fólk að hún bara heldur áfram að stunda business sko. Ég sé alveg bara hún að kaupa sem þeir jarðir í prófundukofanu sínu. Já, ok. Af hverju heldur að eitt af því sem þú talar í bókinni Litina klaustrunum að klaustur hafi ekki hlotið neitt sérstaklega mikla athygli í sagnaritinu á Íslandi lengi. Já. Af hverju heldur að það sé? Ég held að þetta sé áhrif frá siðaskiptunum og eins konar svona antikatholismi sem hafði áhrif við þetta og líka þjóðernishyggja. Og þetta eins og margt annað á ekki bara við Ísland, þetta í Danmörku og Noregi og þar hefur einmitt verið að tala, þetta nefnt svona antikatholismi að það verður svona mikil andstaða við kaþólska trú og náttúrulega bönnu samkvæmt lögum og síðan það mjög áberandi þegar þeir svona líða á þjóðernishyggjan fer að vera sterkari svona á 18. eða 19. öld kannski frekar að segja það og 20. fyrirluta fram að sjálfstæðinu og allir sjálfstæðisbaráttunni að þá svona greinilega verið að gera minna og minna úr hlut klaustrana og það alveg áberandi að það litið á kaþólskukirkjuna sem eitthvað svona útlenskt fyrirbæri á Íslandi sem átti ekki við og það meiri segja einn fræðimaður sem gengur svo langt að segja bara að Íslendingar hafi verið genetískt of sterkir til þess að geta tileinka sér pápisku og þetta bara mjög áberandi í og það eru deilur þarna í lok 19. aldar einmitt klaustrana og það og þetta hvort að þau hafi verið eitthvað og klaustrin og kaþólskirkja hafi haft eitthvað völd og það einmitt líka kemur fram með að þetta var svo eitthvað lítið og ræðislegt að það bara lognuðist út af eftir staðamáli sem alls ekki rétt. Eins hef ég rekist á fleiri en einum stað og það svona fyrir hluta 20. aldar að þar sagt að þegar nunnurnar í Kirkjubæ missa klaustrið í hendur á höfðingjum og það hafi verið vegna þess að þær hafi ekki ráði við reksturinn
og ég reyndar af því að það réð ekki við reksturinn og þess vegna þurftu höfðingjarnir að taka þetta yfir og mér fannst þetta eitthvað svo einkennilega, mér fannst þetta svona alveg svo að maður heyri bara hvað konu ekki færa peninga og eitthvað og svo fór ég að skoða þetta og sem betur fer til mjög góðar heimildir það hversu vel rekið Kirkjubæjarklaustur var þegar höfðingjar taka það yfir. Já. Og það ennlega var gjort úttekt á því einmitt þegar þeir takaði yfir og svo líka það var stofnað og það hafi greinilega vaxið mjög á þessu tímabili. Þannig og það svona margt eitthvað svona svo allt þetta að vera þannig um þessu leiðilegt í klaustrunum og þú veist eitthvað svona, ég veit ekki hvað það kemur. Nei. En þetta var náttúrulega eins og ég segi, þetta aðalega þetta lítið á þetta sem eitthvað útlenskt vald sem kemur inn í landið og byggir upp þetta og nær svona rosalega miklum öldum og margir hafa og einhverjir fræðimenn hafa sagt sem betur fer náðu höfðingjar að hrifsa eitthvað af þessum jörðum tilbaka áður en klaustri hrifsuðu til sín og eitthvað mjög og mér finnst svolítið skrítið að það getur verið kannað og ég hélt að væri eiginlega ekkert til klaustina því að það hefur stundum verið haldið fram alltaf einhverja fornleifar í jörðu en í heimildum það bara var ótrúlega mikið til klaustrin og kom mér verulega óvart þegar ég var einmitt að skrifa þessa bók mína klausturleitina mína einmitt, akkurat, já það nú að líða held ég að lokum hjá okkur en langar kannski að spyrja þig bara í lokin svona afdrif klaustrana eða endalok við siðaskipti eða siðbreytingu hvað verður klaustrun og eignir þeirra eftir það? Sko, þau bara, starfsemi klaustrana leggst af algjörlega. Það eru sum og það í Skálholt umdæmi sem er 1541 sem siðaskiptin, það Jón Arason og Hólum sem þráast við, en það samt eiginlega engin klausturstarfsemi þar heldur í raun og veru eftir 1541. Það mjög og það þannig að það náttúrulega Danakonungur sem tekur yfir byggingar klaustrana og jarðirnar og allar eignir og það bara strax upp úr 1541 að flytja verðmæti úr klaustrunum til Danmerkur og hann Danakonungur, hann var nú aðalega að sækjast eftir góðmálmum og það var nú meðal annars í stríðsrekstur hjá sér og en svona og svo kirkjugarðar greinilega eyðilagðir, það bara við sjáum merkjum það í fornleifunum að líknesk eru brotin og að meira í svona úttektum á klausturstöðunum eftir þá talið upp broti líkneski þessu og hinnu og þetta almennt allavega fræðimenn í nágrannalöndunum talið verið með svona vísbendingum við erum búin að brjóta allt hér og þetta bara þekkt í svo mörgu svona í stríði að það verið að eyðileggja búdalíkneski eða eitthvað að þetta sem sett gert og þannig að það mjög lítið varðveitt úr þeim og til dæmis það einhverjar altarsprýkur varðveittar úr Munkaþverárklaustri sem heil og það einhverjar heilar til sem mjög merkileg en það yfirlega og eins og við Þingeyjarklaustri en það búið að taka burtu svona kaþólsku þetta kannski fæðingu Jesú sem sem sagt eftir en svona þessir kaþólsku dýlingar eða eru horfnir búið að kroppa þá af þeim yfirleitt og þannig að það mjög merkilegt en svo það líka þetta mjög merkilegt með að Danakonungur tekur náttúrulega yfir jarðirnar og stofnar þessa konungsútgerð og náttúrulega þetta var og náttúrulega fiskurinn var alltaf skipt óbóðslega miklu máli miðöldum líka og seinna af því að klaustrin og þannig ekki síst kannski út af föstunni að fiskurinn var svona verðmætur og til útflutnings líka að klaustrin og ég tek bara að því Skriðuklaustur sérstaklega en líka Þingeyjarklaustur og að þeir ábúðarnir og príorarnir og abbadísarnir jafnvel að sækjast eftir
jörðum sem liggja að sjó og þannig að þær eiga mjög margar jarðir og ég bara tók eftir á Skriðuklaustri að jörð einhvers staðar inn í landi sem að Skriðuklaustri fær að gjöf, hún seld til þess að kaupa jörð sem liggur að sjó og það líka rekin og allt þetta en þetta örugglega út af líka fiskimiðunum og og það þetta sem konungur virðist nú aðalega vera að sækjast eftir það eru þessar jarðir og hann stofnar þessa konungsútgerð upp úr því og hún var rekin alveg fram á 18. öld, seint á 18. öld og kannski manst hvað ár en það einhvers staðar síðar hluti 18. aldar ekki alveg eins vel að mér inn í þessu en hann að reka þessa útgerð á Íslandi og fræðimenn hafa bent á að þeir var skoðað þetta til dæmis álögur á þá sem að bjuggu á þessum jörðum á tímum klaustranna og svo eftir að konungur tekur yfir það jukust fjórðung og þannig hann að reka þessa útgerð hérna á Íslandi sem ég finnst mjög merkilegt og það það sem taka já, þannig að það það sem hann tekur yfir og sækist mikið eftir en og mikil verðmæti í því en byggingarnar að það eru klausturhaldarar sett yfir allar klaustur eignir í landinu og það nú sumum tilfellum sem að klausturhaldararnir skipta eru klausturhaldari yfir nokkrum klausturum í einu þannig að þetta var ekki svona eitt af hverjum stað til dæmis Kirkjubæjarklaustur og Skriðuklaustur sami og það strax þarna fyrir norðan búið að skipa hvort sem að tók starfaði ekki í Hólabiskupsdæmi búið að skipa klausturhaldara yfir klausturinn þar 1540-23 og eitthvað svona og þó síðaskiptin verði ekki fyrir 1551 með þegar Jón Arason Hálsvögvin í raun og veru talaði en já, þannig að en byggingarnar þær virðast nú bara hafa verið látnar grotna niður á Skriðuklaustri var bara væntanlega fólki leyft að búa þar svona þangað til að safnaðist til feðra sinna og byggingarnar bara hrundu og hurfu oní jörðina og ég held að það hafi verið víðan en það var klausturbyggingunum var samt mjög víða breytt í embættismanna bústaði og það náttúrulega önnur rými, það kannski sömu rými en það var nýtt hlutverk eins og kannski Þingeyjarklaustri og svo var annað sem að hann fyrirskipaði að klausturkirkjurnar yrðu minnkaðar og ítrekar það nokkuð sinnum að það minnkaðar vegna þess að það engin þörf á svona stórum klausturkirkjum og þetta sést bara í fornleifunum til dæmis á Skriðuklaustri það sést alveg það lítil kirkja byggð eftir síðaskiptin á Þingeyrum það sama og sennilega þessi stóra viðbót sem var vígð upp og nýtt fyrir hluta 14. aldar þannig hún tekin af og þetta sést á Kirkjubæjarklaustri, Reynistaðaklaustri og það greinilega gert sko þannig að þetta svona, já en klausturlifnaður leggst af algjörlega og ekki og kaþólskutrú bönnuð þangað til með lok 19. aldar og já þannig að þetta voru svona aftur þeirra en það eitt í sem mér finnst líka oft talað að siðaskiptin á Íslandi hafi verið öðruvísi en annars staðar þau voru ekkert mikið öðruvísi nema þessi mótstaða Jóns Arasonar sem var nú bara hann var með engan stuðning neinstaðar og reyndi að fá stuðningapáfa og allt þetta var ekki mér finnst gert aðeins svo mikið úr þessu því hann var eitthvað að reyna að endurreisa klaustrin og allir farnir og eitthvað og svo var hann Hólsvíkun og þetta var reyndar sko það sem var gert við marga af þessum kaþólsku biskupum og meiri segja ekki Jón Ögmundsson síðasti biskupinn í Skálholti Ögmundur Pálsson Ögmundur Pálsson, ég sagði Jón Ögmundsson það var fyrsti biskup á Hólum Ögmundur Pálsson að hann mér finnst mjög sorglegt hvernig var farið með hann en mér finnst lítið gert
úr því en það bara frá Danakonunginn sem kemur og tekur hann fastan aldraður maður fullorðinn og að flytja hann í skipi til aftöku í Danmörku að hann deyr borð sko en þetta bara eitthvað svona mjög svipað sko eins og var verið að gera og bara verið að fjarlægja úr embætti og hann þannig að ég sé ekki mikið mun að þetta brölt í Jóni Arasyni og sonum hans nota bene, hann sem átti gegna spöðin, hann var hálfsmögun með þeim. Já, akkurat, já. Við verðum með nokkra þætti síðaskiptin í næstu seríu, það sem verður við verðum taka á þessum spurningum öllum, en bara kæra þakki fyrir komuna, Steinunn. Takk fyrir mig. Takk. Kæra þakkir fyrir að hlusta á Íslandssöguna. Nú fer senn að líða lokum hjá okkur í miðaldaseríunni og ég kem til með að gera nokkurra vikna hlé á útgáfu áður en árnýjaldarserían hefst lok september, en í millitíðinni mun koma út lokaþáttur miðaldaseríunar og ég held að hlustendur muni þar eiga von á góðu, en efni hans verður tilkynnt síðar. Ég minni jafnframt á Patreon síðu þáttarins, patreon.com/Íslandssagan og þar hægt að veljum þrjá flokka og velji fólk þann veglegasta færð að nafn sitt lesið upp í lok þáttar og þeir sem hafa ákveðið að leggja okkur lið á þann hátt eru Agnar Tómas Möller, Erla Dóris Halldórsdóttir, Úlfar Bragason, Jón Axelsson og Ársæll Valfells og kann ég þeim allra bestu þakkir fyrir stuðningin.